I faamaa ka taa gamoo to, n faamaa ka taa gamoo to. Gambiya gama kajafoo buka ke wo to. Saayiŋ ne n faŋ ɲiŋ TikTokoo kono n ka busy jaŋ gama kajafoo la, anduŋ gama kajafoo datita 5 years ago. Nte la miiroo to, nte la korosiroo to. Ali la saatewo to gamoo ka ke jee le, fo wo nteŋ tooɲaa ti? Ite miŋ ka n lamoyi. Ali la family buka taa gama dulaa? Fo n na family buka taa gama dulaa? Gambiya, ntolu la gamoo naayisita le. Ntolu la gamoo seneyaata le. Gamoo maŋ daa ɲaa wo ɲaa, bari i fisiyaata ɲoo ti le. Ŋa a jiki ko duniyaa kono jaŋ gamoolu minnu bee ka ke, niŋ i ko ali ŋa gamoolu select, woto i ko Ala naata annabiyomoo kii naŋ, a ko ali gamoolu select. Ŋa gama fisiyaariŋolu taa, ŋa gama fuuriŋolu bondi jee. Ŋa a jiki ko Gambiya be tara la gama seneyaariŋolu le kono. Because Gambiya la gamoo, Ala niŋ kiilaa le ka fo jee. Ŋa siimaŋ suutoo la, i ye kawandoolu naati, ŋa Ala jamoo, ŋa kiilaa jamoo. Dembo faamaa la tabulu kosoo, according to i ka miŋ fo, niŋ a tara a faamaa la ɲiŋ ti. A faamaa la tabulu kosoo, a maŋ ke komi i ka moolu kumandi jeene kuwolu la to, ali ŋa taa jee pasa pasa la. No, wo nteŋ. Tabulu kosoo mu ne ti, kontaanoo loŋ pour que Ala ɲiiɲaa. A la tabulu kosoo ŋaniyo, misilime diŋo le mu a ti. Hani a tara misilimoo ko gamoo maŋ daa, woto Isilaamoo ko gamoo maŋ daa. Bari m maŋ ke kiliŋ ti. Doo be a ke kaŋ Ala kanoo le kamma. Doo be a ke kaŋ unity le kamma. Anduŋ ɲiŋ kuu siifaalu hani a tara Isilaamoo maŋ a dandi. Bari ŋaniyo kaŋ doroŋ. N niŋ annabiyomoolu te kaaɲaŋ noo la. Annabiyomoolu ye kuu le ke, itolu la jeeroo to wo nteŋ tana ti, bari Ala ye a tanoo loŋ. Bari annabiyomoolu ye miŋ ke, niŋ i ko wo mu tanoo le ti, ntolu duŋ ka miŋ ke duŋ? Woto ɲiŋ mu jondiŋyaa miiroolu ti kanoo kaŋ. Joŋo ka kuwo doo ke kanoo kaŋ, wo a tara Ala maŋ a dandi. So ɲiŋ nteŋ ayiboo ti. Bari i ye a je le niŋ Dembo bota tabulu kosilaa le bala. Ŋa n faŋo karafa tabulu kosilaa le, woto ŋa n diŋolu dii tabulu kosilaa la, a ye kanta n ɲe, a ye karandi n ɲe. Wo ye fisiyaa ŋa a dii moo la miŋ ka kaatumoo baara, ka wandi diŋolu tiɲaa kodoo la kuwo kamma. Atolu suufii dindiŋolu mennu be jaŋ, ali niŋ Dembo te laa noo la. Ali faamaa le julu jamaa le duŋ. Ali faamaa ye kodoolu muta moolu bulu. Ali faamaalu baarata kortewolu la, ka moolu niyolu forcé ka i keerindi kuu la. Bii niŋ i ye a jiibee atolu lasiloo to, junuboo miŋ be wo to, Dembo lasiloo to wo junuboo te jee. Dembo lasiloo to, niŋ i ye a kesi kesi, a niŋ atolu lasiloo to, Isilaamoo tooyaa la, woto society tooyaa la. Society bataata jumaalu le faamaalu bulu? Atolu suufii dindiŋolu faamaalu. Society bataata atolu le bulu. Dembo niŋ atolu te balansi noo la basikiloo kaŋ. A maŋ possible. Dembo faamaa, a ye tabuloo kosi, ka Ala jamoo, wo le fisiyaata nte ye, society be bataariŋ, futuwolu bataata, moo barakariŋolu bataata, moo wo moo ye a soto i bataata, faadiŋolu bataata jumaalu le faamaalu bulu? Atolu. Bari Dembo faamaalu tabulu kosoo maŋ ke faadiŋ bataa kuwo ti, woto society la bataa ti. Wala tabuloo kosoo muŋ ne mu, Ala kuwo le ka fo jaŋ, wo le ye a samba jee. Niŋ a ye a tara i ka miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti. Moo miŋ faamaa ka kaatumoolu taa, ka moolu tiɲaa, ka moolu niyolu forcé. Moo wo moo bataata woto, haasidoolu ka i bori daameŋ, faadiŋolu ka i bori daameŋ. I maŋ soŋ ka taa dookuwo la, ka biti ɲaamoolu kono, ka taa ka safoolu niŋ nasoolu niŋ ka kuu tapalee kuwolu ke. Minnu faamaa be looriŋ wo kuwo kaŋ, aniŋ miŋ faamaa ka taa Ala kuwo be daameŋ, ka Ala jamoo, ite se wolu laa kiliŋ? I maŋ kiliŋ. A loŋ ali bi naa la ali be comment la, because tooɲaa doesn't care your feeling. Nte buka Dembo support because of ŋa a loŋ ne, nte maŋ Dembo loŋ. Dembo ye nte kajafiŋ kajafiŋ jaŋ ne ɲiŋ internet o kono jaŋ, kajafiŋ kajafiŋ jaŋ. But tooɲaa is just one way. Sila kiliŋ ne mu. I niŋ moo se kuyaa ɲaa wo ɲaa, tooɲaa diyaa la, niŋ a ye tooɲaa kuwo fo. Niŋ a ye faniyaa kuwo ke, niŋ a se diyaa wo ɲaa, a fo a ye ko faniyaa le mu. Dembo la profile on internet, moo loŋ miŋ ye a loŋ ko daal is very straight. Bari niŋ a naata background o la, m bota wuluulaa niŋ minnu bala, Dembo la wuluulaa maŋ julu duŋ. A la wuluulaa maŋ julu duŋ. Bari atolu suufii dindiŋolu, ali taarambuloo mu muŋ ne ti? Ka feŋo tunkaŋ ka a londi Isilaamoo tooyaa la. Ka huwolu dundi Isilaamoo la, ka jawolu soto minnu be duŋ na niŋ Isilaamoo kono la. Muŋ ne mu a ti hani ɲiŋ TikTok o kono jaŋ, kabiriŋ ɲiŋ kaafiroolu naata kemetoolu, atolu le wulu, atolu le kuburu, atolu le buloolu be ɲoo kono jaŋ. Muŋ ne mu a ti hani kemetoolu faŋolu fenti ko i ka Dembo le fanaa disrespect a faamaa tooyaa la. Ali ye nono kiliŋolu le suusuu, ali taarikoolu maŋ seneyaa. Alitolu ka ɲoo wuluu le. Ŋa n diŋo dii tabulu kosilaa la, miŋ ka Ala jamuŋ, a ye kiilaa jamuŋ, niŋ Ala niŋ kiilaa be daa wo daa to, a ka taa wo le to. Wo ye fisiyaa ŋa a dii moo la miŋ ye a loŋ ko daal, a ka semesteroolu dookuu, a ka faadiŋolu dookuu, ka maaɲoo suusundi musukeebaa kaŋ, ka musukeebaa suusundi maaɲoo kaŋ, ka sumaree salteeriŋolu dii musoolu la, i ka taa i keemaalu mindi i ka faa. So ali faalu maŋ kiliŋ. Dembo faamaa niŋ ite faamaa, ali maŋ kiliŋ. Gamoo meeta le. Ite miŋ faŋ ka Dembo kajafi tenteŋ, ka faamaa be tabulu kosoo la tenteŋ. Wo tabulu kosoo, i baamaa ye jee attend ne, i faamaa ye a attend ne, wo le mu tooɲaa ti. Saatee wo saatee Gambia kono, i ka gamoo ke le. Saateeriŋolu le buka gamoo ke. Bari hani wo saateeriŋolu faŋolu ka dépense le, ka taa fo wo gamoo ka ke wo saatee baa miŋ to. Wo le mu tooɲaa ti. Bii ite niŋ nte felenti. Niŋ futuwo be baŋ kaŋ, ŋa faniyaa fo, ŋa futuwo dadaa. Hani wo bee Ala ko, a maŋ soŋ wo la. Tooɲaa fo ka a dadaa. Bari bii ntolu la jondiyaa miiroo to, ntolu si faniyaa fo ka futuwo dadaa. Ndeysaan. Fo n ka kontaani tiloo bee. N ka a fo ko ŋa futuwo le dadaa, Ala be n baraaji la le. Annabiyomoolu felenti, doo ye a la musoo faŋo deny la, a ko a baari musoo le mu. Annabiyomu kiliŋ noŋ, m maŋ a too loŋ de. N na karambaliyaa kaŋ, ali si n hakkiloo, ali si n maakoyi, ali ye jee fo n ɲe, ali ye comment. Wo ye a la musoo le tanka, because mansa le ka wandi musoolu buusi i bulu. Niŋ ŋa jee kunna faliŋ, Alamaa Ala si hakkoo boyindi n ɲe. Wo ye wo kumoo fo ka a la musoo tankandi. Bari ntolu bii joŋolu, ntolu maŋ ke annabiyomu ti. Niŋ ntolu ŋa faniyaa fo ka futuwo dadaa, ntolu ka kufaŋ wo la le ko fo nte tana ti. Ibrahima, Ala baraka baake. Thank you. Ibrahima, annabiyomo. Wo le ye a saabu Imaamu Bun Jeni ka kawandoo ke, a ko, alikiyaama looriŋ be bori la annabiyomoolu yaa le, n kanda, nte n ka, a ko n te wo noo la, ali taa kaariyaa. Wo fanaŋ ye a fo, nte ŋa ɲiŋ ne fo, ali taa kaariyaa. He, nte ŋa ɲiŋ ne fo, ali taa kaariyaa. Yoo, niŋ a naata ntolu duniyaa moolu la karoo la, ntolu la Gambiyan kayaa to, ntolu mu misilimoolu le ti. Ntolu ka gamoolu ke le. Bun Jeni ka taa gamoo la le. Bun Jeni ko hani sewuru baa le ka kosi jee to, a maŋ ke halasoo koo ti de. Ala kuwo le m bendi jee to. N ɲanta miŋ fo la, m be wo fo la le. Bun Jeni ti taa Mbabas la. A ti taa Tanamberi la. Ala kuwo le ka a samba jee ŋaniyo ɲiŋ. Nduŋ tabuloo, a be jaameŋ jamaalu le to n na Gambia. M be ali remind kaŋ, fo m buka tabuloolu moyi nuŋ to juma saloolu to. Bari saayiŋ tabuloolu bota jee le. Tabuloo mu muŋ ne ti? Kibaaroo ko sali waatoo siita. Anduŋ nuŋ to, jaameŋ kiliŋ ne ka tara looriŋ saatee kono. Niŋ i ye tabuloo maa, moolu bee ka a loŋ ko juma sali waatoo siita. Hani a ye a tara bidaa le mu. Bari wo ye moo jamaa le saayindi juma saloo la de. Niŋ bii gamoo nene buka kajafi Gambia, fo saayiŋ ne gama kajafoo datita. Alifaa jelu le be laariŋ kaburoo kono, i ka taa miŋ la gamoo attend? Alifaa jelu le be laariŋ kaburoo kono, i faamaa ka miŋ la gamoo attend? Anduŋ i ka tabuloo le kosi. Niŋ n ka taa salikeeraa to saloo la, i ka a je le dindiŋolu ye tabuloolu tulu fula muta, doo ka a lipa, n ka taa salikeeraa to ka taa Ala waliŋ. Woto ŋa n diŋo dii tabulu kosilaa la. Woto ŋa bo tabulu kosilaa bala. Wo ye fisiyaa ŋa bo korite baaralaa bala. Kaatu moolu, minnu ka moolu niyolu forcé. Hani n na baadeekoolu be bataariŋ bii, caaboolu ka kati, baadeekoolu ka wuuri. Jumaa le ka wo ke? Suufii dindiŋolu aniŋ i faamaalu. Ali ye lamoyi niŋ hakkiloo la de. I ye i daalu soroŋ ɲiŋ TikTokoo kono jaŋ. Ali ali daalu soroŋ. N na kaburoo la caaboolu, i ka kati ɲiŋ dulaa to. Jumaa le ka a ke? Ali la suufii kafoo le mu. Kendemaalu bi jee, fuuriŋolu bi jee. Wo kendemaalu, fo i se muɲa ŋa ɲiŋ ne fo. M be ɲiŋ ne fo la de. Suufii kundaa bee maŋ tiɲaa de. Bari fo n se ɲiŋ ne fo. Ali bee muɲa la ɲiŋ ne kaŋ. N na kaburoolu bataata, n na caaboolu katita, n na semestaalu bataata. Dinkende wo dinkende be baraka kuwo to, i ye a faa. Faadiŋolu felenti be sapu la ɲoo ye, atolu le be bitiriŋ kooma, ali niŋ ali faamaalu. Atolu si naa ali ka tabulu kosilaa le ŋayibe tenteŋ. Fo atolu ɲaamaata le? Ɲiŋ jamaanoo la moolu kuninta. Ɲiŋ kee saboolu minnu be bendiŋ jaŋ tenteŋ, faa fulaŋolu loŋ, doolu siyaata n faa doolu faŋolu ti. Ɲinnu be misilime kafoo le kono. I bota misilime kundaa le. Anduŋ gama kajafoo datita saayiŋ. Kunuŋ ntolu niŋ ite faamaa bee le ka taa gamoo to. Kunuŋ n na jaameŋolu to tabuloolu le be looriŋ jee. Yiri fara fuloolu teema. Salikeeraalu to niŋ n ka taa n ka tabuloolu kosi. N ka taa Ala nooma. Fo Ala kontaanita, a maŋ kontaani. Bari bii, atolu minnu be suufii dindiŋyaa la ɲiŋ kafoo kono jaŋ, n na futuwolu be bataariŋ atolu le bulu. Koridaa kende wo kende be jee, i be jikiriŋ koridaa dinkeebaa la, woto koridaa kono diŋ sotota jee miŋ be a kata kaŋ. I ye a off society kono to, i ye a faa koridaa kono. Woto koritewo ye a maa, a ka bo muntolu? Suufii kundaa. Ali ali daa soroŋ.